Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos no Concello de Ferrol co concelleiro de Deportes Ricardo Aldrey Rey. Moi boas tardes, Ricardo. Hola, boas tardes. Bueno, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate gustaríanos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Moitas grazas, faltaría máis, para eso son o concelleiro de Deportes e alí donde me invitan, pois normalmente suelo estar, non? E aparecer tanto sea para facer entrega de trofeos como para, a veces, de maneira tamén esporádica, calquer evento deportivo que haxa na cidade poder estar en el. Nós encantados de terte hoxe con nós, Ricardo. Bueno, hoxe Ferrol poderíamos dicir que está inundado de deporte, non? Pois sí, bueno, o campeonato galego de cadete junior e sub-21, así como o campeonato galego infantil, tradicionalmente vense celebrando aquí na cidade de Ferrol xa desde hai moitos anos, non? De feito, Ferrol pois é unha cidade desde fai xa bastantes décadas con unha tradición de clubes de karate importantes, non? E sobre todo, digamos que podemos decir que Ferrol é casi a cuna do karate en Galicia, de onde arrancou un pouco todo o tema de karate desde Ferrol, digamos, para toda Galicia, non? Entonces, pois, ten un peso específico dentro de do que é da cidade en número de licencias, incluso, todos os clubes de aquí, tanto de Ferrol como da comarca, hai un gran número de clubes, aproximadamente sobre unhas 500 licencias de karate. Dende logo isto non é nada novo, xa que poderíamos dicir que Ferrol foi a vía de entrada do karate en Galicia, non? Bueno, pois sí, non? Fai moitos anos aquí hubo un grupo de xente aquí achegada a Ferrol que entre eles empezaron a practicar este deporte. Despois, pouco a pouco, cada un foron abrindo os seus gimnasios, foron de alguna maneira crecendo, foron empezando as competicións, hasta o punto de que bueno, a Federación Galega pois, empezou a ter unha relevancia importante en número de licenzas, e sobre todo porque os clubs de aquí de karate de Ferrol, pois, digamos que perduran no tempo, que quere dicir que hai xente que sigue traballando, incluso en algúns clubs pasan de xeración en xeración, o que quere dicir que está estabilizado en Ferrol, en comarca, que toda esa xente que sigue transmitindo os valores do deporte, todos os valores que ten o karate como deporte, pois que sigue crecendo. De feito, a actualidade, o número de licenzas que hai en Galiza, unhas 3.600 licenzas, que é importante para o que é un deporte como o karate. Dende logo, aquí o karate ten unha gran tradición e, bueno, Ferrol é un concello con unha gran importancia para a nosa federación. Así mesmo, gustaríanos saber, Ricardo, que opina vostede sobre o karate como disciplina e os valores que inculca. Bueno, eu realmente teño o privilexio de coñecer máis preto o karate que quizáis outras persoas ligadas ao deporte, porque durante moitos anos familiarmente estou, digamos, ligado ao mundo do karate, porque teño familia dentro do karate, non? Entonces, en algún momento tamén estuve de algunha maneira ligado á Federación de Karate, o cual, tanto a nivel de administrativo, de federativo, como a nivel técnico, en algún momento participei ca federación, e co cal, pois, coñezo perfectamente o que transmite o karate, os valores que ten o karate, que digamos, cando un é descoñecido deste deporte, pois sempre cando un falaba de karate pensaba que o karate era un deporte agresivo, donde se pegaba, e non ten nada que ver, non? O karate é un deporte onde hai unha técnica concreta para facer pois, a modalidade de kata, non? Que as súas diferentes katas cos seus nombres diferentes, donde se ve pois, un traballo técnico moi importante, e despois está tamén o tema do combate de kumite, donde todo o mundo pensaba que, bueno, un combate de karate eran dúas persoas que saían aí a pegarse, non? Cando é todo o contrario, simplemente ten moitísima técnica, o tema de marcar esos golpes en vez de golpear, de marcar para buscar, digamos, as debilidades do contrario, a estrategia e despois, por suposto, a disciplina de os valores que transmiten os adestradores aos seus competidores. Por suposto, Ricardo, como ben nos informas, o karate é un deporte con un trasfondo moi profundo, non? Non é simplemente o que a xente pensa desde fora. É necesario meterse un pouquiño neste mundo, non? Para comprendelo realmente. Bueno, sobre todo a maioría dos deportes de combate, non? A xente, cando non é coñecedora do deporte en sí, pensa que todos os deportes pois son deportes de agresividade, de pegar, e hoxe en día pois está moi controlado todo ese tipo de agresión, de facerlle daño ao contrario, simplemente está controlado e o karate xa desde un primeiro momento, desde fai moitos anos, sempre é un deporte que o control, a autodisciplina, digamos, o traballo diario, o sacrificio, todos esos valores que transmite, pois pasan de xeración en xeración e cada vez vemos que hai un maior número tamén de participantes nos campeonatos, os pabellóns aos que vas están cheos de xente, co cual é un deporte que arrastra a un número importante de tanto de deportistas como de espectadores que disfrutan deste tipo de eventos. Totalmente de acordo. Dende a Federación Galega de Karate estamos moi orgullosos desta representación no karate en Galicia. Bueno, ademais, gustaríanos destacar a súa estreita relación co mundo deportivo, ademais de co karate, o teu pasado como xogador de baloncesto aquí nos clubs tanto de Ferrol, tanto do AR como do Aveconsa, verdad? Bueno, levo xa moitos anos aquí en Ferrol, digamos que cando eu cumprín os 21 anos, eu son de Santiago, vin desde Santiago para Ferrol, que fichou o meu club baloncesto AR, nos diferentes momentos, hasta ano 94, que foi cando desapareceu o AR, pois marchei fora foi de Ferrol para seguir, digamos, xogando ao baloncesto en outros equipos do que é do territorio español. Voltei outra vez a Ferrol pa xogar no Club Baloncesto Galicia, e despois seguín ligado sempre ao mundo do baloncesto, e unha vez que deixei o que era a carreira profesional en distintos clubes de aquí da cidade, coordinando os distintos, digamos, as distintas categorías de base, e un pouco cando me viñeron a chamar para estar dentro digamos, de un grupo político, algo así, pois creo que un pouco tiña unha débeda pequena co deporte, non? Eu sabía que o deporte Ferrol necesitaba darlle un pulo, un empuxón para sacalo adiante, e un pouco veíame un pouco en ese como unha débeda, dicía, oye, pois este é o momento adecuado para que un deportista poida devolverlle á cidade todo o que a cidade lle dou, non? Estou encantado de todo o que me dou esta cidade como deportista, porque nos sigue dando, cada vez que vou pola calle a xente sígueme falando, recoñecendo, animándome, e ahora cada vez que me ve igual, polo cargo que teño, dicíndome, oye, ánimo, a ver si axudas ao deporte de Ferrol a que poida estar máis arriba. E ese é un pouco o meu obxectivo, non? Devolverlle á cidade de Ferrol pois todo aquelo que ela me dou no seu momento. Pois dende logo, Ricardo, o teu desexo estase cumplindo, porque nós dende a Federación Galega de Karate gustaríanos agradecerche o teu espectacular traballo como concelleiro de Deportes, que ao final quen mellor para realizalo que un deportista, non? Bueno, a verdade é que ao estar tantos anos aquí na cidade e coñecer un pouco o que é o tecido asociativo, os clubes, a xente que traballa nos clubes, as instalacións deportivas, e un pouco todo o que está ao redor do que é unha consellería de deportes, sumado a estar pois tamén 4 anos anteriores no Concello, aínda que non gobernando, pero sí en contacto ca xente do deporte, pois eso todo vaiche dando unha experiencia que agora pois é o momento de sacar adiante, de poñela encima da mesa todo aquilo que poidamos facer na cidade de cara para mellorar o que é a Concellería de Deportes e sobre todo pois un problema grave que tenemos aquí en Ferrol, que son as instalacións deportivas, non? Que temos que melloralas casi todas. Entonces, pois en eso estamos, levamos aínda pouco tempo, levamos 3 meses e un pouquiño, digamos, no Concello, pero sí que somos conscientes de que hai un traballo de aquí a igual a 8 anos, vamos a empezar pouco a pouco, en un ano, 2 anos, 3 anos, iremos facendo cousas, pero realmente sabemos que todo non o vamos a poder facer en 4 anos, porque hai moitísimas instalacións deportivas que hai que arranxar. As que temos hai que arranxalas, pero despois habrá que facer algunha outra instalación deportiva nova, porque durante moitos anos Ferrol creceu en número de deportistas, pero as instalacións deportivas siguen sendo as mismas, non? Entonces vamos a ver si entre todos podemos darlle un pequeño empurrón aí ao deporte ferrolán, e sobre todo que a xente sea consciente de que, bueno, de que as cousas pouco a pouco vanse vendo que van cambiando. Por suposto, este é un proceso longo, non? E bueno, esperamos contar co teu traballo durante moitos máis anos para que todas estas expectativas se cumpran. Moi ben, pois moitas gracias, sobre todo agradecer á Federación Galega de Karate, que hoxe, pois, a través do seu presidente, pois invitárame aquí a estar en este evento, e sobre todo esperando que ese sea, pois, un éxito para todos e poder dentro de un par de meses, cando teñamos que formalizar xa o evento do Campeonato Galego Infantil aquí en Ferrol, poidamos volver a vernos, volver a un pouco a recordar bueno, que Ferrol sigue sendo unha cidade de karate e que o Concello estará sempre aí preto dos karatecas ferrolanos para axudarlle. Moitísimas grazas a ti, Ricardo, pola túa presenza e pola túa entrevista. Moitas gracias, gracias a ti. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión estamos coa nosa campeona na categoría de kata sub-21. Moi boas tardes. Boas tardes, que tal? Bueno, cóntanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Bueno, me chamo Martina Soto Fidalgo, son do Club Bunkai aquí de Caranza. Bueno, Martina, o primeiro, darte a noraboa por esta medalla. Moitas grazas. Cóntanos, crees que foi difícil conseguila neste campeonato? Bueno, a verdade é que eu competía antes en kata dende pequena, bueno, por diversas circunstancias pois tiven que deixalo durante un tempo, pero bueno, este campeonato hai bo nivel, custoume a primeira ronda, eso sí, que pensei que, bueno, non a pasaba, pero moi ben, sí, me gustoume bastante, sí. Bueno, nós estamos acostumados a verte sempre en kumite, non? Que te levou a participar en kata neste campeonato? Pois iso, que hai moito que non fago kata. Bueno, o meu maestro Carmelo nos dixo que nos animáramos, porque, bueno, así hai máis nenos que queiran facer kata. E eso, como sempre fago kumite, facía moito que non facía kata, pois teño como esas ganas de facelo outra vez e aquí estou. Unha competidora moi polifacética polo que vemos. Cóntanos, cantos anos levas neste mundo da competición? Pois, dende os 11 anos, naquela competición de Negreira comecei en kata, sí. Carai, toda unha experta. Sí, bueno, xa che digo, a mí me encanta competir, é unha cousa que me gusta moito, e esa sensación que me dá competir non a teño con outra cousa. Entón. E dinos, a quen lle queres dedicar esta medalla? Pois se quero dedicar a medalla á miña abuela que está alí no público vendo, a toda a mi familia, á miña federación, por suposto, e ao meu club. Pois dende aquí, para todos eles, para esa avoa que seguro que nos está vendo. Bueno, Martina, moitísimas grazas pola túa entrevista. A vos, veña. Tatami número 2, final cadete femenino menos de 69 kilos. Sara con remate Fraga a Ariadna Romeu. Atención, kata cadete femenino. Tercero clasificado, medalla de bronce para Noa Ulloa Vázquez e Gabriela San Martín Santiago. Segundo posto, subcampeona galega, Noa Calvo Enríquez. Primeira clasificada e campeona, María Ventureira López. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con noso campeón na categoría de Kata Junior. Moi boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Cóntanos, cal é o teu nome e de que club ves? O meu nome é Antón Souto Iglesias e veño do Club Xiján de Lugo. Bueno, Antón, o primeiro, darte a noraboa por conseguir esta medalla. Grazas. Cóntanos, levas moito tempo neste mundo da competición? Sí, desde que era pequeno xa. Desde os 5 anos. Carai, desde os 5 anos, toda unha vida xa. Sí. Cóntanos, ti que razóns lle darías a todas as persoas que te están vendo para que comecen a facer karate? Pois non sei, é algo que ten que saír de ti. En plan, non sei como explicalo. E bueno, ti dedícaslle moitas horas á semana a practicar para competir? Sí, bastantes. Casi todos os días. Crees que é fácil compaxinalo co resto de tareas da túa vida diaria? Que? Crees que é fácil compaxinalo co resto de tareas da túa vida diaria? Sí, pero hai que organizarse ben cos estudios, entrenar, porque senón o principal son os estudios e despois o deporte. Por suposto, a organización é a clave de todo, verdad? Sí. Bueno, pois dende aquí, a quen lle queres dedicar esta medalla? Aos meus pais, que están sempre aí apoiándome en todo, e a Nair, Angelote e a Uxía. Pois dende aquí, para todos eles, noraboa de novo. E ao meu club de Lugo. Pois dende aquí, para todos eles, noraboa de novo e moitas grazas pola entrevista. Nada, hombre. Preparados, kumite júnior masculino más de 76 kilos y kumite sub-25 femenino menos de 55 kilos. Prepárense en el podio. Carmen Ortega, Eva Rodríguez, Diego Fernández y Lucas Amado. Tiago Fernández García, mesa de entrada, por favor. Tiago Fernández García, mesa de entrada. Kumite júnior masculino más de 76 kilos. Preparado Diego Fernández, Lucas Amado. Tatami 2. Encuentro para medalla de bronce na categoría cadete femenino máis de 61 kilos. Kata Valentina Álvarez Ao. Neymar Márquez Ao. Kumite junior masculino, prepárense para el podio Diego Fernández y Lucas Amado. A continuación, entrega medallas Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Segunda clasificada e subcampeona galega, Carmen Ortega Gutiérrez. Primeira clasificada e campeona galega, Eva Rodríguez Loredo. Preparado, kumite junior masculino, Lucas Amado y Diego Fernández. A continuación, kumite junior masculino más de 76 kilos. Subcampeón galego, Diego Fernández Rodríguez. Primeiro campeón galego, Lucas Amado Díaz. Preparado, categoría cadete femenino menos de 61 kilos. Adriana Paul, Sara Fernández,. Prepárense en apoio. Muy buenas tardes a todos y a todas. En esta ocasión estamos con nuestra campeona y subcampeona en la categoría femenina de kumite de menos 55 kilos. Hola, chicas. Hola. Hola. Bueno, lo primero, daros la enhorabuena a las dos por conseguir estas medallas. Gracias. Contarnos, ¿para vosotras fue muy complicado llegar hasta aquí? ¿Era vuestro objetivo para hoy? Pues sí, <laughs> sí. Sí, yo creo que me puse unos objetivos para el combate y creo que bastante bien. Y contarles aquí a toda la gente que os está viendo, ¿cuánto tiempo lleváis vosotras en este mundo de la competición? Desde los 4 años o así. En el karate desde los 7, pero compitiendo desde los 9 años. Bueno, tenemos aquí a unas de nuestras competidoras más expertas, ¿no? Lleváis toda una vida. Sí. Sí. Y bueno, contarnos, ¿qué motivo le daríais a la gente que os está viendo para que empiece en el mundo del karate? Pues... A ver, yo creo que el karate te da muchas cosas y con él consigues disciplina y puedes hacer muy buenas amistades, así que se lo recomiendo a todo el mundo. Sin duda es un deporte que nos aporta muchísimos beneficios, ¿no?, en todos los aspectos. Sí. Así que bueno, chicas, ¿a quién le dedicaríais la medalla de hoy? A mis padres y a mi abuela. Pues yo a mi familia, que está hoy aquí, y a mis entrenadores Óscar y Ruth. Pues desde aquí, para todos ellos, muchísimas gracias, chicas, por la entrevista y enhorabuena de nuevo. Gracias. Gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de bronce na categoría cadete, tanto en kata como en kumite. Moi boas tardes. Hola. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Eu son Gabriela San Martín, son do club de karate de Xinzo de Limia. Bueno, o primeiro, darte a noraboa por conseguir estas medallas. Gracias. Contanos, para ti foi complicado chegar ata aquí? Era o teu obxectivo para hoxe? Home, si, o obxectivo era levar algunha medalla, se non se levaba, pois non pasaba nada, pero, bueno, estuve moi nerviosa, pero ao final, pois, foi ben. Bueno, seguro que estes resultados veñen de moito traballo detrás, non? Ti cantas horas semanales lle dedicas a facer karate? Pois agora últimamente estaba entrenando 2 días a semana en Xinzo e iba tamén a Ribadavia porque hai outra escola Mizukami, e tamén iba a entrenar alí. E contanos, no mundo da competición levas moito tempo xa ou estás comezando? Non, é a primeira gallega, a miña primeira competición gallega e eso, poucas máis antes. Carai, pois noraboa por xa conseguir estes resultados na túa primeira competición. Gracias. Cóntanos, ti que motivo lle darías ás persoas que nos están vendo dende aquí para que comecen a facer karate? A ver, pa empezar ténche que gustar moito. Bueno, a min, por exemplo, encántame. Non sei, é moi dáche moita disciplina e eso, a min encántame. Eu empezaría, sin duda. E cóntanos, crees que o karate apórtache algúns beneficios no resto da túa vida diaria? Sí, moitos, porque non che sale toda a primeira, tes que facelo moitas veces para que che salga e eso ao final, pois na vida diaria tamén influye. Bueno, pois moitísimas grazas pola túa entrevista. Darche a noraboa de novo e por último, gustaríanos preguntarche a quen lle queres dedicar esta medalla. Pois dedícolla á miña familia, amigos e aos meus entrenadores, Juan e Noel. Dende aquí, para todos eles, moitas grazas pola túa entrevista. A ti, gracias. A continuación, en el cono 2, final 1.000 karate femenino más 61. Alfa, Margarita García Cortés. Pau, Adriana López Ramírez. Samuel Montero Ferreiro. Pao, Andrés Barreiro Santoro. Ya acabó, que se va a duchar, eh. No, ahí no. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kumite femenino menos de 54 kilos. Hola, chicas. Hola. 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 Bueno, primeiro, darvos a noraboa a todas por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Chámome Nayet e veño do Benigim. Me llamo Noa y vengo del Siján. Yo me llamo Laia y vengo del Club San Francisco Teo. Me llamo Sheila y vengo de Ocoto. Bueno, chicas, contádenos, para vos, foi unha sorpresa conseguir esta medalla hoxe ou xa era o voso obxectivo? A verdade é que foi unha sorpresa. Era mi objetivo. Sí, era uno de mis objetivos. Foi sorpresa. E contádenos, vos levades xa moito tempo nisto da competición ou estades comezando todavía? Eu levo xa bastante tempo. Yo también. Bastantes años, desde los 3. Eu desde os 3 tamén. Bueno, polo que vemos, temos aquí unha categoría de todas unhas expertas, non? Así que, bueno, chicas, contádenos, para continuar durante tantos anos no karate, cal creedes que foi o motivo que vos levou a que a vosa vida formase parte deste deporte? Non sei, gústame bastante, gústame non sei, o compañerismo que hai entre os clubs. A sensación despois dos combates e eso. Pues ir mejorando, pues, que en cada campeonato un poco y conseguir, pues, mejores puestos. O mesmo, as sensacións despois e ir mellorando pouco a pouco, supoño. E vos creedes que calquera persoa pode facer karate ou que é necesario cumplir cunhas características para poder participar neste deporte? Eu creo que todo o mundo pode facer, aunque pois ten que entrenar e pois formarse, por así decirlo. Lo mismo que con entreno, que todo se puede. Claro, en plan, hai que esforzarse y pues desde ahí todo el mundo podría participar en karate. Todo o mundo pode participar se quere. Por suposto, con esforzo e dedicación, calquera persoa pode formar parte do noso mundo, verdad? Sí. Bueno, chicas, e por último, dicídeme a quen lle queres dedicar esta medalla. Eu ao meu club e a mi familia. Yo a mis entrenadores y a mi familia, que me apoyan en todo y eso. A mi club, familia e amigos. Aos compañeiros do meu club. Pois dende aquí, chicas, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Gracias. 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 Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite masculino menos de 57 kilos. Hola, chicos. Hola. ¿Ah? Bueno, o primeiro, darvos a noraboa a todos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? ¿Ah? Nombre y... Me llamo Andrés, soy del club de karate de Torás, Laracha. Yo soy Samuel y vengo del Shihan. Yo Yago y vengo del Shihan. Son Lucas do Karate Club Maceda. Bueno, chicos, e contádenos, vos levades moito tempo no mundo da competición ou todavía estades comezando? Vamos poco a poco, en general llevo un año ya compitiendo y pues bueno, a seguir. Yo llevo bastante, llevo igual 8 años compitiendo ya, entonces ya estoy habituado a esto. Yo también, yo llevo mucho tiempo y no me es extraño competir y perder o ganar, no me importa. Eu tamén levo moito tempo e facilmente chego aos 9, 10 anos facendo este deporte. Bueno, polo que vemos, temos un grupo de duns competidores xa moi expertos, verdad? Contádenos, vos, ademais de kumite, tamén participades en kata ou únicamente en kumite? Solo kumite. Yo hasta este año competía en kata, pero lo dejé para centrarme en kumite. Eu fago as dúas modalidades. Eu tamén fago as dúas. Bueno, polo que vemos, competidores moi polifacéticos, non? Chicos, contádenos, para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa era o voso obxectivo para esta competición? Que no escucho. Pues la verdad fue un esfuerzo. Aquí mi combatiente pues me dio bastante pelea. Y bueno, ya está, ¿no? Bueno, pues fue un objetivo cumplido. Al final, quedar campeón gallego siempre es algo bueno. Eu iba a gañarlle, pero gañoume 4-2 e é o que hai. A ver, obxectivo ouro, pero co bronce conformo. Polo que vemos os combates estiveron moi reñidos, verdad? Sí. Bueno, chicos, contádenos, a quen lle queredes dedicar esta medalla? Quisiera dedicárselo a toda mi familia y a algunos de mis amigos. La verdad fueron un gran apoyo emocional para poder entrar aquí y seguir con lo que hago ahora mismo. Yo a mis entrenadores, a mi familia y a mis compañeros de club. Yo se lo dedico a Adrián, a Lara y a mi familia. Eu dedícollo á miña familia, pero sobre todo ao meu amigo Tiago, que se ría de min que non iba a ganar nada. Pois dende aquí, para todos eles, para Tiago, que xa ves, aquí tes a teu compañeiro. Bueno, chicos, pois moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo. Gracias. Gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce e prata na categoría de kumite masculino cadete menos de 63 kilos. Hola, chicos. Hola. Hola. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas medallas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Yo soy Yeray Zondán Piñeiro, vengo del Casino de Ares. Gracias, son Hugo Suárez de Karate Torás. Bueno, chicos, contádenos, para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa era o voso obxectivo nesta competición? Bueno, mi objetivo era quedar primero, pero bueno, no se pudo, pero estamos contentos. Era o meu obxectivo conseguir a medalla para ir á preselección. Bueno, chicos, pois noraboa por chegar ata aquí. Ás veces as cousas non sempre son como nos pensamos, pero bueno, o importante é seguir esforzándonos, non? Porque os obxectivos seguro que chegan. Yo creo que con trabajo y esfuerzo podemos conseguir. Sen ningunha dúbida. Ademais, estou segura que detrás destes resultados hai moito esforzo, verdad? Contádenos, cantas horas lle dedicades semanalmente a facer karate? Yo hora y media lunes, hora y media miércoles, hora y media viernes y 2 horas el sábado. Unhas 6, 7 horas semanais. Polo que vemos, gran parte da vosa vida xira en torno ao karate, verdad? Sí. Sí. Creedes que é complicado compaxinalo co resto das vosas actividades e a vosa vida como estudante? A veces no hai tiempo por otras cosas, pero bueno, se va llevando. Non, xa que axuda moito a levar o día a día. Entonces, polo que me dices, o karate benefíciache nas túas tareas diarias. Sí. E por aquí, que opinas? Sí, melloras o físico e pásaos ben. E vos credes que para facer karate hai que ter unhas características en concreto ou que calquera persoa podería facelo? Cualquier persona, da igual a que edad empiece, puede practicar. Calquera persoa podría facelo mentre lle puxera ganas. Por suposto, pois dende aquí animamos a todos os que nos están vendo a que se metan neste deporte, non? Que nos axuda en moitísimos aspectos da nosa vida, verdad? Sí. Sí. Bueno, chicos, pois contádenos, a quen lle dedicaríades esta medalla? Ao meu entrenador e á miña familia. Dedícollo ao meu entrenador Alex e aos meus amigos Chai, Yamil e Rocha. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista, chicos, enhoraboa de novo. Gracias. Moitas gracias. Ocasión atopámonos co noso medallista de ouro na categoría de kumite masculino cadete menos de 52 kilos. Moi boas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir esta medalla de ouro. Muchas gracias. Contanos, cal é o teu club e o teu nome? Mi nombre es Adrián Peña Dorado y mi club es Escuela Karate Narón Superior. Bueno, Adrián, contanos, era o teu obxectivo para este campeonato conseguir a medalla de ouro ou foi unha sorpresa? No, era máis o obxectivo. Xa teño ido coa selección galega, entón quería repetir. Bueno, polo que vemos, os teus desexos foron cumplidos neste campeonato. Supoño que detrás hai moitísimo esforzo, non, para chegar ata aquí. Sí, la verdad, entrenamos moito, é un orgullo ganar este campeonato. E levas moitos anos no mundo da competición? Non, 2 anos, 2 anos. Empecé hace 3 anos facendo karate e aquí me tes. Carai, soamente 2 anos competindo xa co estes resultados, noraboa. Moitas grazas. Bueno, polo que vemos temos aquí un talento natural, verdad? Bueno. E contanos, cal foi o motivo que che levou a iniciar neste mundo do karate? Pois estaba facendo fútbol e xa non me gustaba moito. Me dijo una compañera de mi madre que me apuntase a karate y dije, pues por probar, probamos. Y me quedé con el karate en vez con el fútbol. E bueno, ti crees que calquer persoa podería facer karate ou hai que cumprir cunhas características en concreto? No, solo esforzarse y que te guste. Y con eso ya puedes hacer karate feliz. Contanos, para ti, que beneficios che aporta o karate no resto das túas actividades da vida diaria? Pues estoy más tranquilo, tengo más conocimientos, al hacer deporte es bueno para mi salud y nada más. Por suposto, este deporte énchenos a vida de beneficios, verdad? Sí. Contanos, a quen lle dedicarías esta medalla? Bueno, pues sobre todo a mi familia, a mi madre, que es la que me lleva y me trae a los campeonatos y a los entrenamientos. Y sí, a mi madre y a mi familia. Pois dende aquí, para toda a familia, para esas mamis que sempre nos apoian en todo, verdad? Sí. E dende aquí, para todos eles. Noraboa de novo e moitísimas grazas pola entrevista. Grazas a ti. Claudia Fraga, Andrea Sánchez, Alba Martínez. Por favor, sitúense no podio. Alba Martínez Martínez, Andrea Sánchez Maceiras, Claudia Fraga, Celia Lois. Sitúense no podio, por favor. A continuación pasamos á entrega de medallas na categoría júnior femenino máis de 66 kilos. Desta vez entrega Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. A continuación entrega Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Terceras clasificadas, Celia Lois Montes e Claudia Fraga Núñez. Segunda clasificada e subcampeona, Andrea Sánchez Maceiras. Primeira clasificada e campeona, Alba Martínez Martínez. Preparaga sub-21 masculino menos de 75 kilos. Por favor, sitúense no podio Adrián Barcia, Israel Díaz e Carlos Felpeto. Repito, Adrián Barcia, Israel Díaz e Carlos Felpeto. Por favor, sitúense no podio. Por favor, Israel Díaz, Adrián Barcia, Carlos Felpeto. Por favor, sitúense no podio. Adrián Barcia Mosquera. Adrián Barcia Mosquera. Por favor, sitúense no podio. Repito, Adrián Barcia Mosquera, del Club Muay Thai. Del Club Muay Thai. Por favor, sitúense no podio. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Rosa María Martínez Beceiro, concelleira de Política Social e Igualdade no Concello de Ferrol. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, Rosa, primeiramente gustaríanos agradecerche na Federación Galega de Karate a túa presenza neste campeonato. Para mí é un orgullo estar aquí vendo a tanta xente moza de, bueno, desenrolar un deporte que ademais ten uns valores moi importantes tamén en no que é o desarrollo, no? O desarrollo das persoas. Estoy encantada de ver aquí a tantos rapaces e rapazas compitindo e tamén, bueno, pois con un espírito deportivo, non? Que é moi importante. E as familias apoiando a todos os que están aquí hoxe compitindo neste campeonato. Nós encantados de contar coa túa presenza, Rosa. Cóntanos, que opinas sobre o desenvolvemento desta competición? Pois mira, teño que decir que fai unhos anos non era esta competición, pero eu teño un fillo que ahora xa é un pouco maior, pero que practicou karate. O que vin aquí foi a celebrar o campeonato de katas, non? Que creo que xa se fixo, non? As katas. A verdade é que considero que Ferrol sea unha referencia do karate. Ferrol e Ferrolterra, a comarca de Ferrolterra é moi importante para poñer Ferrol no mapa, pero tamén ao deporte base, como pode ser cando estamos vendo, non, pois a xente máis joven, bueno, realizando este tipo de deporte que, como dixen, para min a experiencia que eu tive, por exemplo, a nivel de nai, pois foi a disciplina, os valores, o respeto, bueno, a salubridade tamén que conleva levar un deporte, pero sobre todo os valores que inculca unha disciplina como o karate considero que é algo importantísimo e que se celebre este campeonato galego en Ferrol, penso que considero que é todo un orgullo. Considero que durante moitos anos xa se está levando a cabo aquí e espero que siga continuando moitos anos máis. Orgullo noso de estar aquí, Rosa. Sen dúbida, Ferrol é un concello moi importante para a nosa federación, xa que poderíamos dicir que foi a vía de entrada ao karate en Galicia, non? Sí, antes estaba falando, non, con parte da organización deste campeonato, bueno, pois, falábamos precisamente de que é unha referente, non? Un referente Ferrol deste deporte, hai moitos clubs, de karate tanto en Ferrol como na comarca de Ferrol, en concellos, bueno, que prácticamente somos concellos irmáns porque estamos limítrofes uns con outros, hai figuras importantes do karate, non? Polo tanto, é unha referencia e, polo tanto, é un orgullo para Ferrol e para a comarca, esta disciplina deste deporte. E bueno, Rosa, dende a Federación Galega de Karate gustaríanos preguntarche cal é a túa opinión sobre que beneficios aporta o deporte para lograr a igualdade e a inclusión. Pois mira, antes tamén, cando tuve un ratiño de poder estar vendo como participan as diferentes categorías, estaba vindo que había, non, pois xa, bueno, rapazas xa un pouco maiores que estaban xa a un nivel moi alto de karate que están competindo, non? Bueno, pois evidentemente o deporte da muller, incluir a muller nun deporte na mesma categoría, ao mismo nivel que os mozos, considero que, bueno, pois, abrir a porta á igualdade. A igualdade a través do deporte, que como xa dixemos antes, inculca moito valor, moitos valores, e moito, bueno, pois ese espírito deportivo, a disciplina, o respeto hacia os demais, considero que é importantísima. Partindo de respeto, chegaremos á igualdade. E dende logo co karate estamos vendo moita participación femenina, moitas campeonas femeninas, que o que considero como muller tamén que para mí é moi importante que veñan, non, xeracións de xente joven, mulleres que, bueno, pues que queiran participar e que puedan ser tamén, non? Puedan ser un referente tamén para as crianzas que veñan máis tarde. Por suposto, dende o karate é un deporte aberto a todas as persoas, a todos os xéneros, ademais contamos con múltiples disciplinas para que haxa tanto igualdade de xénero como igualdade de condicións coas disciplinas asociadas, mesmo na competición, temos categorías para todas as persoas que con calquera característica, con esforzo, sempre se pode chegar a algún lado no karate. No karate e no deporte, como ti ben dis, non só é a inclusión de igualdade de entre homes e mulleres, senón, como ben decías, bueno, pois que a través do deporte se poda chegar, non, á igualdade de oportunidade de todas as persoas, as diferentes capacidades. Non quere decir exclusión, sino precisamente diferencias en capacidades das persoas que teñen que levar a que todas teñamos a oportunidade de poder, bueno, pois disfrutar, como pode ser en este caso, dun deporte tan bonito e con tantos valores como pode ser o karate. Por suposto, o bonito é compartir entre todos, non? Este maravilloso mundo do karate deportivo, que, bueno, ademais ten un gran trasfondo, non? Que inculca sobre todo valores como pode ser o respeto, a resiliencia ou mesmo a igualdade da que tanto falamos. Sí, eu considero que estos eventos deportivos, bueno, estar todos os días, non? Co deporte, o deporte impón disciplina, impón respeto, é unha base moi importante na educación das persoas, porque, bueno, pois se chega a ser adulto con unhos valores que te inculca o deporte, en este caso o karate, como ti ben dicías, os valores do respeto e da igualdade entre todos, que para cando un é adulto é moi importante para poder, bueno, entre todos respetarnos e ter unha sociedade un pouquiño mellor, non? Sen dúbida. Bueno, para isto é moi importante o seu traballo, non? Que está realizando xa concelleira de Ferrol dende o ano 2007, verdad? Sí, a verdade é que teño un recorrido longo a nivel municipal, é todo un honor para min pois poder estar formando parte do equipo de José Manuel Varela, en este caso, bueno, conseguiu a maioría absoluta para poder tener bueno, un goberno donde se poda levar a cabo todas as iniciativas para este proxecto de ciudad. Bueno, tamén desde a oposición se aprende moito, bueno, inculcar o que é o deporte, non? Hoxe falamos aquí do deporte na vida, tamén na vida política, non? Ese respeto, esos valores na diversidade de opinións, na diversidade das persoas, e como, bueno, pues a través do respeto e desos valores tamén se poden chegar a acordos para o ben de todos os veciños e veciñas, en este caso, da cidade de Ferrol. Por suposto, son valores que teñen que estar presentes en todos os aspectos da nosa vida, non? E bueno, dende aquí agradecémosche, Rosa, o teu espectacular traballo, que esperamos contar contigo moitísimos anos máis. Eu estou encantada de vir aquí, de ver a tanta xente, bueno, pois participando no deporte, e bueno, tamén recordando, veixo, non, tempos pasados cando eu viña a este pabellón como nai, acompañado do meu marido, para disfrutar, non, do que o noso fillo facía co karate, polo cal estou encantada de estar este día con todos vos. O placer é noso, Rosa. Moitísimas grazas unha vez máis pola túa presenza e moitas grazas tamén pola túa entrevista. Grazas a vosotros, moita sorte, que sigades así. Moitísimas grazas, ata pronto, Rosa. Ata pronto. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos co noso medallista de bronce na categoría de kumite cadete menos de 70 kilos. Moi boas tardes. Buenas tardes, buenas tardes. Cóntanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Mi nombre es Francisco Plans Juncal y compito en el club Lenos. Bueno, Francisco, o primeiro, noraboa por conseguir esta medalla. Moitas grazas. Cóntanos, para ti foi complicado chegar ata aquí? Bueno, la verdad que entreno bastante y tal y me esfuerzo todos los días. Entonces, bueno, algo complicado fue, pero lo he podido llevar bien. E cóntanos, Francisco, detrás de todo ese esforzo, cantas horas de karate semanales lle dedicas? Tamén polos estudios e tal, estou reducindo un pouco, pero si se pode, 4 horas á semana. E claro, cóstache un pouco compaxinar a túa vida deportiva co teus estudos, verdad? Sí, cuesta un poco, pero más o menos los 4 días los hago todas las semanas, todas las semanas. Ao final é cuestión de organización, verdad? Se queremos, todo se pode. Sí, si queremos, sí, todo se pode. E cóntanos, levas moito tempo no mundo da competición? Levo 11, no, en la competición llevo pouco, llevo 2 anos solo. Llevo seis competiciones, pero en karate empecé cando tenía 3 anos, levo 11 anos en karate. Polo que veo, toda unha vida, non? No mundo do karate. Sí. Y nada, en la competición lo único que empecé un pouco tarde, pero ben. E cóntanos, cal crees que foi o motivo que che levou a continuar no karate durante tantos anos? Bueno, mi padre, que fue karateca toda su vida y pues con los consejos que me daba y tal, y al final fui abrazando el karate y fue lo que más me gustó. Polo que vemos, unha herdenza familiar, verdad? Sí. E cóntanos, ti que motivos lle darías ás persoas que nos están vendo dende casa para que comezasen a facer karate? Bueno, pues lo primero yo, para comezar o karate, pues la verdad yo, si te gustan los deportes de contacto y tal, es muy bueno. Y después para poder defenderte y tal, y después es una cosa que si estás en competición o con los amigos y tal, te lo pasas muy bien. Te lo pasas muy bien. Y lo de la competición después, a mí, yo comencé en la competición, pero porque, bueno, lo de estar en, ¿cómo se llama? Sin, no sé, como un paso, para dar un paso más. Por eso la competición, pero si no quieres hacer competición tampoco pasa nada. Estar ahí haciendo, entrenando y tal, con los amigos, eso está fenomenal. Por suposto, o sea, ao final o karate enche a nosa vida de beneficios, verdad? Sí. Bueno, Francisco, e cóntanos, a quen lle queres dedicar esta medalla? Se la dedico sobre todo a mis entrenadores y a mi padre. Pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo. Gracias a vosotros.